Inde boiçók toiçók Caina cóorot gorédde na, koumir mazé zaiyére Bormar loi boiçók gúa badde, noóile boibó hoçé ítara. Te kintu India loiyére engori sásai nogorér hom, India inore izzot nogoré. Kiyá? Edu maincór bútore har izzot hone gorédde. Toóu telor faikkúa táikkúa hátgana asé, Kolodan project toject asé, hátgana inolla kiccú goillé gorér. Bakiyó Cainar dóilla. Dakiyóre boiçók buwai nofaré. Toh, yíanolla bóliyore ítarattú sissi aigiyói. Bormar uzu zaile Bormaye gosíbo né nogosíbo hoó de addíkka teic ókkolor hotá laibo, decóitta maincór hotá laibo. Ene Borma ókkolor óile pesu decóitta ókkolor hotá laibo hoór. Bormar ikká nozaile Bangale adde Indiaye engori modot goríbo ni, nogoríbo né, goríbo né, yían decóittar uore muthi goré, decóittaye yían, ki hoó, decóittaye hoikká zaito hoiyúm. Ki Bormar uzu zaiyúm, naki ikká Bangalor uzu de Indiar uzu zaiyúm, yían decóittaye de asé añáráre ziyán buddí de yían goríyum en hoiyé. Te yían gorér né, decóittaye, decóitta fúde de ine tuiye naic goijjós de, ar nokta, ar nokta Rakhain ókkol, mane Mok ókkol. Te yíanolla bóliyore Rakhain ókkol tuwa bibo akrini rau biya. Mane taráttu daibolla thaim aigiyói. Ogostor 5 tarikká ziín manúic maijjé, iínor uore ekkán boro issue ítarar uore boinné. Bormaye banaiyé. Boro issue ítarar uore boinné de, ei issue yíanor uore duniyaye ítarare tútule sáan noder. Hítara yíanolla bóliyore, sáan noder de yíanolla bóliyore, hítara otonomi hókumot banaiyore, toi tara Bormar tole táikkum, eén goijjum, eén goijjum, eén hoódde, taráttu ar goríbolla kiccú nái de. Fañssán cóor, aññí hoóde yían, Aikkaf, Meyong, Tongu, ere endilla endilla fañssán cóor bóli ítara kontrol gorí no fare. Hone Bormaye, giya Moke, ar bakigín asé de ítara dóri félaiye. Toi ínot mazé hono accú mici, omromu mici, nela gola bon. Ínot zoriya no sole, dec no sole. Kiya, ín bekkún Aikkafor muhtac. Honnín? Zeduggún tará loiyé en hoór, Funaijjuwe, Mamra Battirkilla, Kiyotto, Mondu, Busidong, Rasidong, Tendui, Meribong, wagaira wagaira ziín loiyé, ín bekkín Aikkafor muhtac. Mondu Busidong toba Bongalor saidot asé de, ikka tikka, bakigín bekkín Aikkafor muhtac. Aikkafor muhtac de hétolla, ítara ziyán goríbo gorók, Aikkaf cóor zodi tarár átot no gole goi de óile, ítara óibolla nái. Moti biyalawi, Japani. Eh? Wime suele, Modu, Lumiudiga, Mrau, Momra, Mrohong, Funaijue. Resido, Noniro, Rakhine Lumiudigo, Tedi, Techene Kare. Ó bera, mo prosati mela. Te si se sauni, agu professor, professor asiri, nemni tomni lau. Tóile yíanolla ítara zottót Aikkaforé dóri no fare, automatically taráttu de asé ki gorá foijjé? Autonomy buli hoiyóre, elan goríyore, ikká eggúa, ikká eggúa, ikká eggúa bazai di, taráttu óucóre báñgor gujja zaibo, óita taráttu ziyata táito no, mone hoódde. Óita hoçé kaincu ka hoódde hala moiggár fua, íte óilde Bangladec, Bandorbon. Óita hoçé, íte óilde Cina. Beci issá uçé uá koumor hañsá tikka tikka zaiyóre táke. Ekko tar koumor mazé no, ó sintilota komand de. Beci issá. Te hétolla dase tará ar mumikká zaibar nái. Mumikká zaibar nái, yíanolla buli óre dase te. autonomy sóra banaibálla.